Midaman di tiang penonton wenten medue ramo ngendih pengliakane. Burus dan kayun watang di tiang. Ulian baktian di tiang majeng ring ligih hidup pada sanim ligih ring kayangan dalam bohan kentan dalam susunan di tiang. Sanim ligih ring kayangan Marjapati. Di tiang dados bidonin dan mangken bin pidanje umah di tiang ring Banyarwani Karawitan. Burus.
tiang nunas ring pengayah lanang mangdo nyarengin deki di sisi pepadong yagi pemargi milenang nyiraman
inggih suksema sampun kebijakan kalah di tiang ngadon ayah-ayahan turung di tiang landang matur lugrayang di tiang ngaturan pangastung karep paling jali umat mangda pemargin malih bos-bos kita kala pengundangan iraga sireng sami ngenemuan kerahayawan lan kerahajengan. Om Swastiastu. Inggih jero mangku ring kayangan dalem kinten taler jero mangku ring kayangan Prajapati sane sucian titiang. Para pemingsir titiang, kuangen titiang, gusten titiang, radun titiang sane wenten riki ring wiwidangan jagat buahan titiang mriki nagingin minakadi uleman perjuru idedani sareng sami ngadron ayah-ayahan dados juru undang retak kala wenten watang-watangan iki memargi boya nyen titiang mriki nasi ing segara boya nyen titiang mriki merasa teken ibu ririh merasa teken dewek wikan titiang wastan titiang kapuk titiang saking jagat keramitan ngadron ngayah mriki wantah baktin titiang lungsur titiang ring ide sesunan sani ngadek ningam lingeri kiring kayangan dalem kinten taler ring kayangan Prajapati Boha kewentenannya nih ridrat kalet lonarang medaging watang-watangan niki wantah bah bangun sadwa kinten minuman titiang semedon titiang sani nguningin pawikan ring sejeroning polah palih pojelang larangan mirip semedon titiang ambura niki nak ngeliat dan jelek liya lingih aksara ane jelek niku napi yen sampun singsal pemargin idane yen sampun ngiwo kegarane danane nika sane jelek binir yen diang matur semedon sane nglarang ngaji ugit ane luh ane stilan jana sane bisa ngeliat bon meli keturunan kadirasa nunas ring idoyang sesunan yen sampun ical pemargian idane yen sampun ngiwu kekelaran idane titiang purun ngadak idane titiang sansami yen sampun bener pemargian idane yen sampun ngelia angen idane matudulong titiang ngaturan sukses meping banget napi mawinan yen sampun bisa ngeliat luwung karyanin medulung ngerago kenyemo bali medulung ngerago astung karo semedon titiang ring bohan ngenemuan kerahayuan kerahajengan tepuk tangan untuk semedon titiang angda maka cina ritat kalet lonarang ki margi asung kotor waror gahir raga sareng sami ide betara-betari saneng ada keriki mapijak kerahayuan sewatek liat di buahan yen sampun ngiwo niki nggih yen sampun medulung tiang ampura dan purun liak tekedan di tengah jadi tekedan liak ditunjuk tekedang liak di jelagi liak wewidangan jagat buahan niki kaulan ide betara sane melinggih rikiring kayangan Prajapati kayangan dalem niki damuh duweni saking buahan
ngaturan ayah dados watang-watangan durus pindonin pang danirdo nidani sareng sami ririh ngeliat ririh ngainak sakit mangkin cinayang ngendih pabahan dane midaban di tiang penonton wenten meduera lamo ngendih pengliakane durus dan kayon watang di tiang ulian baktian di tiang majeng ring ligih hidup bedara sadim ligih ring kayangan dalam bohan kentan dalam susunan di tiang sadim ligih ring kayangan marjapati di tiang dados pindonin dan mangkin bin pidanje umah di tiang ring Banyarwani kerawitan bulus yang sampun ngiwo di tiang purun yang sampun metu dulung ngiring sareng sami metu dulung mogi-mogi semedon di tiang ring wuhan rahayu niki di tiang sarengin adun di tiang mangkin kemargian caru pengundangan tada mangkin niki caru pengundangan di tiang tada hati kita saja niru wos kita dada saja niru mantuk tak kita suang-suang do ben ngewuk di gumi jagat ini di buahan semedon ini sebuah bersatu sampunan di lagu ngewuk sing ada pokok ni raga meyegan ulian iriati sing ada raga meyegan ulian salah pati rikiring jagat buahan malebisan dia matur lihat sejegak adat buahan iki durus pindonin watang-watang di tiang dan kayun watang-watang di tiang niki semedon saking buahan di tiang dados bos gede di tiang niki adon di tiang ning gablogan dados anggih pada sapunika di tiang presiden ngenderan terkala pengundangan yen wendan di tiang iwang madur iwang di tiang malaksana di tiang nunas geng terus nampura pinaka wasane ngatur di tiang sehingga di tiang ngatur para masanti om santi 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 om sukses cik inggih muali titiang nunas ring pengaya jagi ngander minokadi watang-watangan puniki lungo kesetrem ring sekota Buangklung nunas ayah pepago taler penusangan senering sor bakdo taler kesetreng pepago gambar terus tiang nunas pengayah sarang kali